Moi, Anansi, tisseur des fils invisibles entre les mondes, je vous invite à entendre l'histoire de mon frère, Damballa, le serpent originel, celui par qui tout a commencé. Entre nous, il n'est pas seulement un Loa, il est l'un des anciens, l'un des premiers êtres nés dans les temps d'avant les temps, l'un parmi une multitude de frères et sœurs primordiaux. Avant que le ciel ne se déploie, avant que la terre ne prenne forme, il y eut une vaste nuit sans bornes. Dans cette nuit, nous existions, Damballa, moi, Anansi, et d'autres êtres anciens formant une constellation d'entités sacrées, chacune porteuse d'un fragment du souffle originel. Damballa avait l'allure d'un grand serpent, blanc comme la lumière pure, enroulé en de milliers d'anneaux. Il dormait dans le vide éternel, mais son être bougeait, respirait, vibrait de potentialité. Dans les traditions vaudou, notamment haïtiennes, Damballa est toujours vénéré comme un Loa de création, de vie, de sagesse et d'eau. Sa présence symbolise non seulement le rappel des racines africaines, le vaudou tire ses origines des vaudounes d'Afrique de l'Ouest, mais aussi une philosophie spirituelle. La vie est fluide, changeante, et notre rôle est de naviguer dans ce flux avec respect. Les offrandes qui lui sont faites, œufs blancs, farine, lait, parlent de pureté et de simplicité. Damballa est plus qu'un mythe, il est une philosophie vivante. Il nous rappelle que la vie est un flux, que chaque changement est une mue, que la sagesse naît dans le calme et la constance. Il incarne également nos racines. D'Afrique de l'Ouest jusqu'à la diaspora, sa présence symbolise la persistance d'un lien ancestral, la mémoire des anciens, la force qui traverse les âges. Le serpent cosmique n'est pas seulement africain. Quetzalcoatl en Mésoamérique, serpent à plumes et dieu de la création. Naga en Inde, serpent protecteur lié à l'eau et à la fertilité. Oshunmare au Nigeria, serpent arc-en-ciel, symbole de régénération. Partout, le serpent représente la vie, la sagesse et la continuité, tout comme Damballa. Au tout début, il n'y avait rien que l'ombre et le silence. La terre n'existait pas encore, le ciel était vide et la nuit régnait sans fin. Dans ce vide, Damballa dormait enroulé sur lui-même, infini et tranquille. Puis, un jour, si l'on peut appeler un jour ce qui n'était qu'éternité, Damballa s'éveilla. Il s'étira lentement et à chaque ondulation de son corps, la lumière apparut. Là où sa peau touchait le néant, l'eau surgit, brillante et claire. Ses anneaux formèrent des collines, ses mouvements dessinèrent des rivières. Et lorsqu'il perdit sa première peau, l'eau, source de toute vie, jaillit. Poissons, oiseaux et plantes apparurent dans un murmure de création. Mais le monde était encore silencieux et vide de voix. Alors Damballa inspira profondément et son souffle devint le vent. Il exhala des nuages et fit tomber la pluie sur la terre fraîche. Les arbres grandirent, les fleurs éclosirent et les premiers animaux surgirent du sol humide. Chaque serpent, chaque insecte, chaque oiseau était un reflet de Damballa, un fragment de sa sagesse infinie. Damballa ne façonna pas seul le monde. À ses côtés se tenait Aïda Ouedou, la grande serpente arc-en-ciel. Ensemble, ils formaient une paire sacrée. Lui, le serpent ancien et sage, elle, la splendeur de l'arc-en-ciel, la pluie et la fertilité. Leur union symbolise l'équilibre, masculin et féminin, ciel et terre,
mouvement et stabilité. Tandis que Damballa dessine les contours du monde, Aida Uedo en colore le souffle, apportant la beauté et le renouveau. C'est ainsi que la vie, telle que nous la connaissons, fut tissée par un serpent qui n'avait ni fin ni commencement. Lorsque les premiers hommes apparurent sur la terre, ils étaient perdus et faibles, incapables de comprendre la nature. Damballa, observant leur désordre, décida de leur enseigner la patience et l'harmonie. Il prit la forme d'un immense serpent, s'enroula autour de la plus haute montagne, et là, il invita les hommes à l'approcher. Mais ils étaient prétentieux et impatients. Certains tentèrent de grimper son corps pour saisir son pouvoir. Alors Damballa s'éleva dans le ciel, transformant ses anneaux en nuages et étoiles. Les hommes tombèrent, effrayés, et comprirent que la force brute ne mène à rien. Puis le serpent descendit doucement, et à ceux qui l'allaient respecter, il donna une goutte de son souffle. De cette goutte naquit la première rivière, et avec elle, la première leçon. La sagesse se gagne par le respect, et la vie se comprend par l'écoute et l'humilité. Damballa est plus qu'un Loa, il est l'écho du cosmos, le lien entre le visible et l'invisible, entre le ciel et la terre. Il nous enseigne que la vie est un cycle, que chaque mue, chaque souffle, chaque goutte d'eau contient la sagesse infinie. En contemplant Damballa, nous contemplons la source de la vie, la mue éternelle, le silence qui parle. Nous voyons un serpent qui ne mord pas, mais s'élève. Cette divinité nous rappelle que la spiritualité vaudou n'est pas simplement rituelle, elle est une vision du cosmos, une invitation à la pureté, à l'écoute profonde, à l'équilibre. À travers lui naît un message universel. La création, la sagesse et la paix ne résident pas dans la force brute, mais dans la continuité, le renouvellement et le calme. Et ainsi s'achève notre voyage parmi les anneaux d'éternité de mon frère Damballa. Moi, Anansi, je vous ai guidé dans cette légende, non pas comme un simple conteur, mais comme l'un de ses frères, témoin des premiers mouvements du cosmos. Gardez en vous le murmure du serpent, la patience du tisseur, l'harmonie de la mue. Car tant que vous reverrez les rivières, sentirez le vent, entendrez le sifflement discret de l'univers, la magie de Damballa continuera de tisser la toile du monde.